Ingxaki yamanzi ngethuba kukho ubhubhane wentsholongwane icorona, ukanti akululanga apha kule dolophu. Ixesha leziyunguma sele lisondele, nto leyo iba nefuthe ekukhuliseni uqoqosho kule dolophu yaseCawa. Kodwa ke ingxaki yamanzi ibangela inkxalabo, yaye abahlali basola basemagunyeni kumasipala waseNdlambe. When the holiday makers come and they don't have water, they choose alternative destinations. And December is our main source of income. Iba ninzi imfuneko yamanzi kule ndawo, ingakumbi ngeli xesha likaxakeka. Le dolophu ixhomekeka kumanzi afunxwa phantsi komhlaba kunye nalawo atsalwa elwandle. Siyafuna into bana abantu bethu kulo December bawafumana amanzi, ngoba siyayazi into bana kuzoba mnandi ubana bethi belapha kule dolophu inhle kangaka babe bengawafumana amanzi. Yo lonto umasipala emaxhapheshu angene nasezifama acele into bana pha kwi-owners zefama sifumane ii-boreholes sizisebenzise kangangoko sinako, sihayarishe trucks sithutha amanzi siwathuthele ebantwini emsasazi. Kubonakala ingathi akukho mvula imandla izokuthi inethe. Uluntu liyabongozwa ukuba luwasebenzise ngononophelo amanzi. Ndingulubaba lodada kwiindaba ze-SABC eCawa.